Grazie a tutti Elenco dei caduti Antonio Bruno Presente Apicella Salvatore Presente Arcidiacolo Carmeno Presente Arena Antonio Presente Arenia Domenico Presente Basile Giuseppe Presente Bassano Giulio Presente Carini Francesco Presente Chiaravallotti Pietro Presente Chiaravallotti Giuseppe Presente Cicciarelli Domenico Presente Ciluzzo Vincenzo Presente Colobraro Vincenzo Presente Coluccio Rosario Presente Comito Alfredo Presente Corabi Giovanni Battista Presente Crasà Francesco Presente Unzolo Domenico Presente Delfino Giuseppe Presente Frangipane Antonio Presente Frangipane Giovanni Presente Froyo Giacinto Presente Giampà Filippo Presente Fidari Francesco Presente Leotta Francesco Presente Loiero Eugenio Presente Lorenzo Giorgio Presente Maida Agazio Presente Maida Giovanni Presente Maida Alfredo Presente Mauro Tommaso Presente Mazza Giacomo Presente Mazzotti Domenico Presente Migliorino Francesco Presente Nicotera Natale Presente Mistico Francesco Presente Orru Pietro Presente Palaia Giovanni Presente Papaleo Umberto Presente Pisani Cosimo Presente Pitaro Fiorino Presente Pitelli Rocco Presente Polo Bruto Rosario Presente Brunesti Pietro Presente Riso Francesco Presente Raffaele Vitaliano Presente Romano Vincenzo Presente San Giuliano Antonio Presente Santoro Raffaele Presente Scartapenna Giuseppe Presente Scartapenna Antonio Presente Sestito Giovanni Presente Sgro Salvatore Presente Sinopoli Vincenzo Presente Sinopoli Baldassarre Presente Tolomeo Antonio Presente Tropea Antonio Presente Tropea Antonio Presente Tropea Antonio Presente Tropea Giovanni Presente Viscomi Alfredo Presente Viscomi Giuseppe Presente Viscomi Salvatore Presente Viscomi Antonio Presente Viscomi Pietro Presente Vitale Rocco Presente Onore ai caduti Grazie. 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 Grazie.